Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E nou profit lokazion, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn donn mwa, li finn donn ou lokazion pou viv dan sa premie linstan di mwa de Ramadan. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek le mwa de Ramadan. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn enn meyer mizilman pandan le mwa de Ramadan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann zefor, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann mankman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala servi Ramadan kom enn mwayin pou met nou dan Jannat, inshallah. Amin. Pou sa kelke minit, nou ena enn sesion spesial azordi, e lafwa pase nou finn fer enn sesion spesial konsernan fidya. Azordi nou pou koz bann kestion-repons ki bann dimoun poz zot pandan le mwa de Ramadan. Boukou bann kiksoz, bann konfizion oubien bann kiksoz ki dimoun pa kone, parfwa li tre basic. Alor donk, inshallah, enn seri de 50 a 55 kestion, kestion-repons, tre bref. Nou pa pou rant dan le detay, me nou pou rezim sa bann kiksoz la, afin ki, inshallah, fasilit tou bann frer, bann ser, zot kapav get sa, e pou zot kapav, inshallah, de ninport kan zot gagn bann difikilte pandan le mwa de Ramadan, zot kapav rekonsilte sa video la, inshallah. Sa ki nou pou koze, se lopinion mazorite bann oulama. Nou pa pe koz, nou pa pou mansionn ni Koran, ni hadis, ni okenn detay, zis pou pa fer li vinn long. Deza 55 kestion, 57 kestion, li ase long, me nou pou sey o pli vit posib rakoursi li, pou ki li vinn pratik, pou zot kapav ekout li plizier fwa, inshallah. Toudabor, frer an Islam e ser an Islam, nimero 1 ki nou bizin kone, la, le mwa de Ramadan finn arive, e Allah subhanahu wa ta'ala finn ansenn bann gro shaytan, bann ti shaytan lamem. Nou move ankor lamem nou, nou move dan nou, dan nou natir. Bann ti shaytan ankor lamem, me bann gro shaytan, Allah finn anprizonn zot, ki vedir ki lokazion li pli propis pou ki nou fer ibadat, pou nou vinn enn meyer dimoun. Deziem kiksoz ki inportan, le mwa de Ramadan ena boukou rekonpans. E nou pese li pardone si nou gard roza avek lintansion pou ki Allah pardonn nou, Allah pou pardonn nou nou bann pese e Allah subhanahu wa ta'ala pou met nou dan Jannat, inshallah. Rekonpans roza li telman gran ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah pe dir, "Wa ana ajzi bihi", ki se mwa ki pou rekonpans dimoun. Se telman li enn gran, gran, li enn gran, gran ibadat. So rekonpans li telman enorm. Answit, ki li inportan pou nou konpran, se ke roza Ramadan, se enn pilie de Lislam. Li obligatwar lor tou mizilman, mizilmann ki inn atenn laz piberte, enn madam ki pa dan so period, enn madam ki pa finn akouse, e enn dimoun ki pa malad, ki an bonn sante, e enn madam ki pa dan difikilte aletman oubien groses, alor kan ou an bonn sante, ou enn zom, ou enn madam finn atenn laz piberte, li obligatwar ki ou gard roza. Selwi ki pa gard roza, so konsekans li tre, tre grav. Se enn gran pese. E so konsekans zour Qiyama, so pinision dan lanfer, li extraordiner. Alor donk, nou rekomann nou tou ki nou gard roza, nou napa tir pretex pou nou pa gard roza. Premie kiksoz ki inportan konsernan roza, se lintansion. Kouma nou fer lintansion Ramadan, roza Ramadan? Azordi la, frer an Islam, sa ki nou bizin fer, nou bizin fer lintansion pou gard tou, vedir zour di mwa de Ramadan. Mo fer lintansion azordi la pou gard 30 zour Ramadan. Tre inportan nou fer sa lintansion la. Kifer li inportan pou nou fer sa lintansion la azordi pou gard 30 zour Ramadan? Si inn arive enn zour, le setiem zour, le witiem zour, mo'nn dormi, mo pa'nn resi leve fer sehri. Mo bizin kontign gard roza parski mo lintansion de depar, li konte. Alor donk, li pa anpes nou ki, apre sak sehri, nou renouvle nou lintansion. Me sa premie lintansion la, li tre inportan. Answit, frer an Islam, konsernan sehri. Konsernan sehri, sehri li pa obligatwar, me selman li tre, tre inportan. Enn gran sunnat sa, ena boukou benediksion ladan. Nou bizin fer sehri. Sehri pa koumans boner dan lanwit. Si fajar azordi la, azan pe done, dizon nou dir, azan pe done 5 er, 5 er 5. Dizon nou, a tit dexanp, 5 er 5. Nou pa fer sehri 3 er dimatin. Nou fer sehri, dizon, apartir 4 er. O pli boner, pli to ki posib, 4 er, pa avan. Alor donk, tan ki nou pli fer li pli lwin, 4 er edmi, pli meyer ankor. Nou fer sehri dernie ler, sa li tre inportan. Me selman nou bizin fini arete avan ki, vedir, ler fajar rantre. Si Fajr pe rantre 5 er, 5 pil, nou napa kontign manze. Nou bizin arete exakteman. Nou pa fie azan. Nou pa fie azan parski mouazin kapav fer erer, mouazin kapav gagn tor. Nou, pardon. Nou get nou kalandriye e nou respekte sa ler ki ena lor kalandriye pou ki nou roza li konte. Answit, selwi ki finn fer sehri, me selman li kone ki Fajr fini rantre, li kontign manze volonterman, so roza kase. Si inn arive 5 er 5, ler, dernie ler, vedir Fajr pe rantre 5 er 5, ou trouv 5 er 5, ou kontign manze, ou roza li kase. Ou roza li kase, li pa konte. Me selman la, ena de sitiasion. Si inn ariv 5 er 5, ena enn dite dan ou lame. Dite la pa bouyant, ou kapav bwar li. Oubien enn ver delo dan ou lame, ou kapav kontign bwar li. Ou pa arete. Me selman si ena manze dan ou labous, ou bizin kras li, ou pa aval li. Si ena manze dan ou lasiet, ou pa manz li. Savedir kan ler sehri inn termine, si ena enn ver delo dan ou lame, ou bwar li. Si ena enn ver dite tied dan ou lame, ou bwar li. Si li bouyant, ou poz li anba, ou pa bwar. Si ena manze dan ou labous, ou kras li, ou lav ou labous. Si ena manze dan ou lasiet, ou kouver li, ou pa remanze. Answit, kestion swivant. Selwi ki pa pe sir li pou gard roza. Savedir, demin li pa pe kone. Li pou al, par exanp, li pou al kot dokter. Li pou bizin fer enn loperasion. Li pa pe sir li pou garde oubien demin oubien li pa pou garde. Answit, li'nn leve apre Fajr. Li pa'nn fer sehri, li dir, "Les mo gard roza." Eski so roza konte? Non. Selwi ki indesi konsernan so roza, so lintansion, alor sa roza la pa konte. Fodre nou finn fer enn lintansion ferm. Si nou pa pe kone nou pou garde demin, nou pa pou garde demin pou enn rezon zistifie, nou indesi, roza pa konte. Fodre lintansion ferm. Alor donk nou fer, kouma nou dir, nou fer lintansion ferm o komansman Ramadan oubien e nou renouvle li sak sehri, sa li meyer. Kestion swivant. Enn dimoun ki gard roza, li bizin abstenir avek trwa kiksoz prinsipalman. Li bizin, kan Fajr finn fini rantre, li napa bwar, li napa manze e li pa gagn relasion sexiel. Trwa kiksoz ki kas roza, li napa bwar, li napa manze, li pa gagn relasion sexiel. Sa trwa kiksoz la kas roza. Me ena lezot kiksoz ki diminie valer roza, koumsi li pa'nn gagn nanye, li gagn zis lafin. Se kan li zoure, kan li koz manti, kan li fer bann kiksoz, kan li dezobeir Allah avek dan so bann aksion, kan li fer bann gro pese, so roza, so valer, li diminie net. Alor donk, ena bann pese ki diminie nou roza, so valer, ena trwa aksion ki kas nou roza, manze, bwar volonterman, e osi gagn rapor sexiel avek, enn misie gagn rapor sexiel avek so madam. Konsernan mastirbasion, selwi ki finn fer mastirbasion, so roza kase. So roza kase. Ala katriem kiksoz ki kas roza, selwi ki fer mastirbasion, so roza kase. Me selwi ki finn dormi, li finn fer enn wet dream pandan lazourne, so roza pa kase. Selwi ki finn dormi, li finn fer enn wet dream, so roza pa kase. Selwi ki pa gard roza, selwi ki pa finn gard roza volonterman, par lapares, par neglizans, alor li obligatwar ki li fer tawba parski se enn gran pese e li bizin ranplas sa roza la, li res enn det lor so latet, li bizin ranplase. Me selwi ki dir, "Non, mo pa gard roza, roza pena sa. Sa bann kiksoz la, mo pa dakor ar sa." Li nepli mizilman, li sorti andeor Lislam. Selwi ki refiz aksepte lobligasion roza, li sorti andeor Lislam. Me selwi ki pa gard roza par neglizans, par pares, li res enn det lor so latet zour Qiyama, exsepte si li ranplas li apre Ramadan. Kestion swivant. Selwi ki finn kas so roza par neglizans. Selwi ki, pandan lazourne, pa kone ki linn trafike, apre linn gagn swaf, par neglizans, linn kas so roza. Pares inn vini kas so roza, li finn fer enn gran pese. E kouma nou finn tande dan bann sesion presedan, se ke sa dimoun la, li pou apandan dan lanfer anba lao e so lamaswar pou desire. Alor donk, selwi ki finn kas so roza pandan Ramadan, alor li bizin, premierman, kan linn fini kas so roza, li obligatwar lor li ki li pa remanze ankor. Li gagn doub pese si li kontign manze. E answit, li ranplas enn roza selman. Li pa ranplas 60. Selwi ki finn kas enn roza san okenn rezon valab, li finn fer enn gran pese, e li bizin pa rekontign manze, si li rekontign manze, li fer doub pese ankor, e apre Ramadan, li ranplas enn roza. Seli ki finn aval kiksoz ki ti ena dan so ledan. Par exanp, si li finn manze, li pa'nn lav so labous, oubien li lav so labous, enn ti bout lasier finn res ant so ledan. Pandan lazourne, sa bout morso lasier inn sorti. Ki li bizin fer? Li bizin kras li. Si li aval li, so roza kase. Si li aval li, so roza kase. Sof si li enn kalite tipti kot li finn fini sorti avek so lakras, linn aval li san ki li finn pran konsians, san ki li finn kapav protez limem. Sa pa enn problem. Ena bann ti rezidi ki tre, tre minim, ki res dan nou lasaliv, ant nou lamaswar, nou lazou, sa pena okenn problem. Me bann morso ase gro, groser, par exanp, enn ti pwa, oubien enn tigit mwins. Sa kan li tas dan ou ledan, kan ou tir li, ou bizin tir li, zet li, ou pa aval li, si ou aval li, ou roza li kase. Konsernan fim sigaret, selwi ki pandan roza li fim sigaret, so roza kase. Kan selwi ki pe gard roza, li fim sigaret pandan ki li roza, so roza kase. Kestion swivant. Selwi ki, parfwa ariv sa pou bann zenn, selwi ki ena size, li pena nanye a fer, li finn koumans pans bann kiksoz indesan, oubien dimoun fek marye. Li finn koumans pans bann kiksoz rapor sekswel. E kan linn pans sa, inn arive so rousa linn kase. Eski so roza kase? Non, so roza pa kase. So roza pa kase, parski li pa finn fer ni mastirbasion, li pa'nn gagn relasion. Panse bann zafer indesan ki amenn so rousal kase, so roza pa kase, li zis bizin pran, fer refer rousal, li kontign so roza, pena okenn problem. Kestion swivant. Selwi ki gagn vomi, ena de fason. Enn, selwi ki met ledwa, li met bros, li vomi, so roza kase. Me selwi ki san okenn, vedir san okenn kontrol, linn vomi par li, san okenn, vedir par limem. Li pa'nn fors li pou vomi, linn vomi koumsa mem, so roza pa kase. Selwi ki provok so vomi, so roza kase. Li met enn bros, li met so ledwa, linn forse pou vomi, so roza kase. Me selwi ki pe bien manze, linn vomi enn kout, oubien li pe bien asize, linn vomi enn kout, so roza pa kase. Selwi ki dormi depi lematin ziska Maghrib, li finn fini fer sehri. Linn dormi depi Fajar ziska Maghrib, apre Maghrib linn leve. Eski so roza kase? Non, so roza pa kase. So roza konte. So roza konte. Si, dimoman ki li finn fer sehri, linn al dormi, malgre ki ti bizin leve fer swalat, si li ena enn rezon valab, linn dormi, oubien li ti fatige, linn dormi, personn pa'nn lev li, oubien pa ti ena personn, linn leve ek Maghrib, so roza konte. Selwi ki pandan lazourne Ramadan, kestion swivant, selwi ki pandan lazourne Ramadan, so pares inn pran li, li dir, "Aye, mo pe al kas mo roza, mwa." Selwi ki finn fer enn desizion ferm pou li kas roza. Ki apel desizion ferm? Li fer zefor. Par exanp, li dir, "Mo pe kas mo roza, mwa." Linn rant dan lakwizinn, linn ouver frizider pou li pran enn bout gato ki ti ena. Kan linn ouver, li pa'nn trouv gato. So roza kase. Selwi ki finn fer enn lintansion ferm pou li kas so roza pandan Ramadan, sa lintansion la kas so roza mem ki li pa'nn manze, li pa'nn bwar. Fer atansion, selwi ki fer lintansion pou kas so roza, mem si li pa'nn manze, bwar, so roza kase. Kestion swivant. Konsernan tir disan. Tir disan, oubien donn disan. Tir disan pou teste. Oubien donn disan, pa kas roza. Ou ena pou al fer analiz disan, ou roza pa kase. Oubien enn dimoun dan ou fami inn gagn enn aksidan, ou bizin al donn disan, tan ki sa pa afekte ou lasante, ou roza pa kase. Si enn dimoun, li pe santi li pa bien, linn gard roza. Si enn dimoun pe santi li pa bien, li pe santi li pou al malad, li, li konn li, personn pa konn li apar li, Allah subhanahu wa ta'ala pli konn li. Li pa pe kapav tenir, li bizin pa forse, li bizin kas so roza. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Allah pa finn met difikilte lor li. Si enn dimoun, li pe gard roza, ariv enn moman dan lazourne, li gagn konplikasion, li pe santi li malalez, li pe santi li pe al malad, alor dan sa ka la, li kas so roza, li pena pou gard 60 roza, li ranplas enn sel roza e li pena pese a gagne. Kestion swivant. Si enn dimoun, li finn gard roza, e li al gagn problem grav, li pe gagn enn problem grav, Alor donk, enn problem grav, par exanp, enn malad, so malad inn leve. Enn malad grav inn leve. Dan sa ler la, li oblize, si li kone enn malad grav ki kapav, si li pa manze, bwar, li kapav mor, li oblize kas so roza. Si enn dimoun, li pe gagn, so malad grav inn leve, alor si li pa manze, bwar, so roza pou kase. Par exanp, li diabetik. La, si li pa bwar enn kiksoz dou, li kapav rant dan koma, li oblize kas so roza. E pena okenn pese pou li, kan li bien, li ranplas enn sel roza. Konsernan bann malad ki pa afekte roza, linflienza, enn ti douler latet ki li kapav tini. Par kont, ena bann gro douler latet ki bizin bwar medikaman, li gagn drwa kas so roza. Me enn ti douler latet, enn ti touse, enn ti linflienza, li pa gagn drwa kas so roza. Li bizin pran ti pasians. Me si arive, kouma nou finn dir, si so latet fer mal, migrenn inn trap li, si li pa bwar, li kapav malad grav, li kapav, vedir, so dimoun ki konn migrenn, ki konn kalite difikilte, la, li gagn drwa kas so roza. Me enn ti douler latet, enn ti touse, enn ti linflienza, li pa gagn drwa kas so roza. Met gout dan nene kas roza. Met gout dan nene kas roza. Kestion swivant. Selwi ki gagn rapor sexiel pandan lazourne Ramadan avek so madam, selwi ki ti roza, li roza, li gagn rapor sexiel ek so madam, li bizin, ena trwa kiksoz ki li bizin fer. Alor, nimero 1, li bizin liber enn esklav. Si li pa kapav, alor deziem, li gard 60 roza dafile, ikonpri sa zour la, vedir 61 roza. Selwi ki finn gagn relasion sexiel avek so madam, alor donk, sa ki li bizin fer, nimero 1, liber enn esklav, me pena esklav zordi. Deziem, li gard 60 zour roza dafile plis enn ankor, sa roza zour sa ki li kase la, fer 61. Si li pa kapav, so lasante pa bon, savedir si so lasante pa bon, si so lasante bon, li pa gagn drwa lor trwaziem alternatif. Lerla, si so lasante pa bon, lerla li fer trwaziem, li donn 60 malere manze. 60 malere manze. Kestion swivant. Selwi ki fer dializ, so roza kase. Selwi ki fer dializ, so roza kase. Alor donk, dializ, li kas roza. Kestion swivant. Si enn dimoun finn anbras Islam pandan lazourne Ramadan, ki li bizin fer? Alor donk, si enn dimoun linn anbras Islam pandan lazourne Ramadan, alor sa zour, savedir si linn anbras Islam ver 10 er lematin. Alor donk, kan li finn fini anbras Islam, depi 10 er ziska kouser soley, li bizin pa manze, bwar. Li bizin abstenir avek manze, bwar, li bizin gard sa parti roza la. Me selman, apre sa zour la, lerla li ranplas bann roza ki vini par laswit. Savedir li kontign koumans gard roza par laswit. Me sa zour la, li pena ankor roza pou garde. Me selman li bizin pa manze ziska kouser soley. Konsernan bann zanfan, roza pa faraz lor enn zanfan ki pa ankor atenn laz piberte, me selman li fortman rekomande. Li tre inportan ki nou antrenn nou bann zanfan, sirtou bann zanfan ki inn ariv laz 7 an. Bizin, apartir 7 an, ordonn zot pou gard roza. Fer zot gard roza. Plizier zour, si zot kapav, enn zour garde, enn zour pa garde, enn zour garde, enn zour pa garde. Si enn zanfan pe insiste pou garde toulezour, si li ena kapasite, pa priv li, parski enn sel kout, roza pou vinn faraz lor li, e si li pa gagn pratik, li pa pou kapav gard roza. Enn dimoun ki finn tom san konesans, oubien finn rant dan koma. Apre, vedir, depi fajar, vedir avan fajar, avan, dan ler sehri, avan fajar rantre, linn tom san konesans, oubien rant dan koma. Ziska magrib, apre magrib ki linn gagn konesans, so roza pa konte. Selwi ki finn tom san konesans dan ler sehri, avan fajar, e li finn regagn konesans apre magrib, alor so roza pa konte, li bizin ranplas sa zour la. Kestion swivant, selwi ki finn tom san konesans enn parti lazourne, vedir li finn tom san konesans 10 er, e li finn gagn konesans ler magrib, so roza konte. So roza konte. Me fodre ki apre fajar. Si avan fajar linn tom san konesans ziska tanto, so roza pa konte. Konsernan enn madam ki dan so period, pena roza pou li. Enn madam ki finn akouse, pena roza pou li tank ena segnman. Enn madam ki finn akouse, tank ena segnman, ena, li trouv ena tras disan, li pa gagn drwa gard roza. Enn madam dan so period, li napa gagn drwa gard roza, haram. Si enn madam li finn vinn prop, kestion swivan, si enn madam li finn vinn prop avan fajar rantre, lerla li bizin fer so sehri, gard so roza, mem si li bizin begne apre fajar. Mem si li bizin begne apre ler sehri, apre fajar inn rantre. Me selman li fer so sehri, li fer so lintansion, si li finn vinn prop avan fajar. Par kont, si enn madam finn vinn prop pandan lazourne, li pa'nn garde, li finn vinn prop, vedir ver 10 er, ver 11 er. Alor donk, dan sa ler la, li pena roza pou li. Eski li bizin aret manze ziska tanto? Non, li gagn drwa manze, pena okenn problem pou li. Si enn madam li finn vinn prop pandan lazourne Ramadan, alor ki li pa ti roza, eski li bizin gard roza bann ler ki reste? Non, li gagn drwa manze, bwar. Konsernan bann medikaman ki pran, sertenn madam pran medikaman pou retard period pou li kapav gard tou le 30 roza. Li pa rekomande sa. Li pa rekomande pran medikaman pou retard period. Me si enn dimoun inn pran li, pena okenn kiksoz ki haram, me selman li pa rekomande. Si enn dimoun finn fer iftar avan ler, si enn dimoun finn fer iftar avan ler, par exanp, ler 6 er 5, 6 er Maghrib, azan Maghrib done 6 er. Me si inn arive, li ti krwar, par oubli, ler inn dekale, so revey inn deregle, oubien dimoun pe dir li inn ariv ler, li pa ti kone, 6 er mwin 5, oubien 6 er mwin 15, linn larg roza. 6 er mwin 5, li fini manz de bout de tam, linn bwar enn ver delo. Apre, bann la dir li, to kone, nou fer enn erer, ankor ler la. Ki li bizin fer? Li bizin pa manze, aret manze, kontign so roza. So roza konte. Savedir, mo redir, si enn dimoun li finn larg roza avan ler, san ki par neglizans, pa par neglizans, li pa ti kone. Ler finn deregle, oubien dimoun inn mal dir li ler, li finn fini larg so roza demi erdtan avan, 15 minit avan. Lerla, apre 2 minit, linn al rekonet kan li fini manz enn bout gato oubien enn tam, linn bwar enn ver delo, li al kone ki ankor ena ler, vedir li ankor dan ler roza. Li aret manze, li kontign sa 15 minit ki reste la, apre li refer so iftar, so roza konte, inshallah. Kestion swivan. Selwi ki dan enn loto, par exanp, li pe vwayaze, e inn ariv ler 6 er, li bizin larg so roza. Pena delo, pena tam, pena nanye dan so loto. Ki li bizin fer? Li fer lintansion iftar. Li fer lintansion iftar, sifi. Li pa gard, li pa risk so roza ziska ki li retourn lakaz. Par exanp, li pe sorti Mahebourg, li pe vini airport, alor inn ariv 6 er. Li pou rant dan Port Louis apre 45 minit. Li pa risk so roza ziska 45 minit apre Maghrib. Li fer lintansion iftar, se tou. Savedir li finn fini fer roza dan ler. Bann dimoun ki ena problem leker, parfwa li gagn douler leker, zot met enn pilil anba lalang. Li pa kas roza osi lontan ki li pa aval bann rezidi ki reste. Savedir, si enn dimoun gagn douler leker, li pran enn pilil, li met anba so lalang, tan ki li anba so lalang, li fini anba so lalang, so roza pa kase. Me si li res enn, de, trwa ti partikil, li bizin lav so labous, kras li, so roza pa kase. Me si aval sa ti partikil ki reste la, so roza kase. Kestion swivan. Konsernan loksizenn, enn dimoun pe gagn toufe, li al lopital, li met oksizenn, li ti roza, so roza pa kase. Konsernan pikir, si li finn met bann pikir ki pena okenn fortifian, ki pena okenn nitrian, so roza pa kase. Ninport ki pikir li mete, li finn met pikir Covid, oubien li finn met vaksin, oubien ninport ki pikir ki pena nitrian, ki pena fortifian, alor so roza pa kase. Me enn pikir ki ena nitrian ladan, enn pikir ki ena fortifian ladan, roza kase. Kestion swivan. Enn dimoun si arive par douler oubien pou enn rezon, li finn bizin met sipozitwar. Sipozitwar pa kas roza. Sipozitwar douler oubien ninport ki kalite sipozitwar, osi lontan ki sipozitwar la, li pena kiksoz ki nourisan ladan. Pena okenn nitrian ladan, pena okenn fortifian, sipozitwar, li pa kas roza. Kestion swivan. Konsernan enn madam ki pe kwi manze, li permisib pou li gout sa manze la. Eski disel tro boukou, eski li fad, eski li tro dou, eski li mwin dou? Me selman, kan li finn fini gout li ek so lalang, li met li lor so pwint lalang, e apre li kras li, li lav so labous. Li pa gagn drwa aval sa. Si li aval sa, so roza kase. Savedir ke li pa rekomande. Si li neseser fer li, li gagn drwa, me selman li bizin lav so labous. Kestion swivan. Enn misie, li gagn drwa anbras so madam pandan ki li roza. Enn madam gagn drwa anbras so misie, pena okenn problem. Me selman li pa rekomande, li pa rekomande fer sa. Me selman si enn dimoun li fer sa, so roza pa kase. Kestion swivant. Gagn drwa servi dantifris. Dantifris, mem pandan ou roza, ou gagn drwa servi, me selman a kondision ki ou pa aval li. Si ou aval li, ou roza kase. Gagn drwa servi dantifris pou lav ou labous, me selman ou napa aval, ou pa aval sa dantifris la. Ou gagn drwa rins ou labous avek delo si ou labous sek, me selman ou pa aval sa delo la. Ou gagn drwa pran enn bin pou rafresi ou, me selman pena okenn problem. Ou gagn drwa pran enn bin pou rafresi ou, si ou santi ou feb, li pa afekte ou roza. Enn madam gagn drwa met kohol, kajal, li gagn drwa met makiyaz dan so lizie, pena okenn problem. Enn dimoun gagn drwa met gout dan lizie, mem si li desann dan lagorz, pena okenn problem. Gout dan zorey osi gagn drwa mete, gout dan nene pa gagn drwa mete. Alor, vwala kelke kestion ki nou finn mete an bref. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot profite, fer nou tou profite. Si ena kit lezot kestion, inshallah, zot kapav anvway nou. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.